Joaquim. Chipmunk's face. Dito ka ata naman. Joaquim, Chipmunk's face. Dali. Alisin mo yung kamay mo. Shy-shy. Kita rin sa mga post yun. Joaquim. Chipmunk's face. Ah. Isa pa. Isa pa, be. Ayan. Sayaw, sayaw. Dance, dance. Bebe! Ganun mo, dyan, Eric. Yan lang kayo natutunan. Ano ba yun? Isa pa. Joaquim. Kuya, kuya. Isa pa. Kasi nakauna din. Ay. Joaquim, isa pa. Isa pa. Habit na yan. Oh. Dance na lang, dance. Dance. Oo. Bibo eh. Happy birthday to you. Happy birthday. Sasargawin yung pinalis sa kwan sa strength. Yung gumagano-gano doon. Eh, hindi ka pwede yung may bata. Monkey face. Monkey face. Eric, Chipmunk's face. Sa gumagalaw, pero doon pwede ka tumino sa stationary.